Константин Иванов ячӗллӗ литература музейӗнче чӑваш ӳнерҫин Владимир Галошевӑн куравӗ ӗҫлет. Вӑл чылай ҫул чӑваш халапӗсене тӗпчет, вӗсене ӳкерсе халӑх патне ҫитерет. Куравра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Чӑвашлӑх историйӗ яланах кӑсӑклӑ пулнӑ. Ҫавна май вӑл хӑйӗн тавра тӗрлӗ шухӑш ҫуратать. Пӗрисем мифологире пӗр турра пӑхӑнса пурӑннӑ теҫҫӗ, теприсем каланӑ тӑрӑх вара чӑвашсен нумай турӑлӑх пулнӑ. Кунпа ҫыхӑннӑ чылай халап-юмах ҫӳрет халӑхра. Владимир Галошев ӳнерҫӗ ӗҫӗсене курма килнисем чӑваш тӗнчипе паллашма пултараҫҫӗ. Ҫак картинӑсем Елчӗк, Комсомольски районӗсенчи, Шупашкарти куравсене хутшӑннӑ. Ӗмӗр тӑршшӗпе ӳкерсе пынӑ картинӑсем кунта. Мана чӑваш юмахӗсем, мифӗсем килӗшеҫҫӗ. Вӗсемпе эпӗ пурӑнатӑп пулӗ, савӑнатӑп пуль вӗсене вуласа. Ҫавӑнпа та хама мӗскер килӗшет, хама мана мӗн пӑлхантарать, ҫав тематикӑна тӗпе хурса эпӗ ӳкеретӗп, ӗҫлетӗп. Ӳнерҫӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, картинӑсем хӑвӑрт ҫырӑннӑ, сюжечӗсене вара авалхи юмахсенче шыранӑ. Ҫавӑнпа та кашни картина пӗр кӗске халап каласа парать. Халӗ кунта 30 ӗҫ тӑратнӑ. Литература музейӗнче куравсем час-часах иртеҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ музей Чӑваш ӳнерҫисен союзӗпе тачӑ ҫыхӑнура ӗҫлет. Пирӗн литература тӗпелӗнче ҫак курав пулни вӑл пирӗншӗн паха. Мӗншӗн тесен эпир шкул ачисемпе тата студентсемпе тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр. Ҫак курав пирӗн пӗр уйӑх ӗҫлет. Эпир ӗнтӗ ҫак куравпа усӑ курса тӗрлӗ тематика экскурсийӗсем, лекцисем, мастер-классем ирттересшӗн. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Леонтьева, Расиль Мухаметов.